le drapeau, sur le champ de bataille obscur, où la magie du sang se développe, ainsi que dans l'orgie, le vin voluptueux et fier. Dans le fiévreux, choc de gladiateurs qui se livrent entre eux, les peuples, sur l'arène immense en flot féconde, où l'est tout l'orgueil et tout l'ennui du monde, ensanglantés, parmi les monstrueux baisers que le cœur entrouvert donne aux glaives brisés. Nous voici venir, nous, formidables, la tête haute, par la mêlée humaine stupéfaite de tant d'âme et d'éclat, traînant depuis 1000 ans nos pas pesants, hautains et durs, et dans nos lents voyages retrouvant sur ces plaines sacrées les palmes d'autrefois déjà considérées. Fort de la force horrible, humilié et fou, du rêve inviolable et chaste, devant tous, les hommes, par un fier et grand battement d'ailes, escaladant, ainsi qu'on fait des citadelles, le haut mur de blancheur, d'amour et de vertu, que depuis 7000 ans on n'a pas abattu, encore. Et c'est dans la divine bataille, ivre, de rêve, qui dans l'heure primordiale se livre. Nous voici tous, guerriers superbes, lutteurs noirs, sur les foules, sur les peuples morts, dans les soirs, nébuleux nous lever comme des rêveries, au milieu des vallons mystiques, des prairies, des lacs pâles teintés de violet pareil, à de lointains couchants d'automne, des soleils magnifiques où luit l'idée inexprimable et douce, de l'azur clair et de l'adorable ciel plein d'astres où Dieu fait paître le troupeau des anges. Et voici dans nos mains le drapeau, l'oriflamme des grands chocs d'armes jaunes et blanches, qui vibrent dans l'air bleu comme une grande branche. L'étendard colossal, magnifique, opulent, qui flotte aux quatre vents du monde, étincelant, comme la mer éclaire comme l'air tout ensemble. Au milieu des profonds combats, ce drapeau semble, pour qui le voit avec l'œil du cœur, flottant seul, sur les derniers débris des mondes, le linceul, funéraire de ceux qui sont morts dans la lutte. Et visible comme un phare sur une butte, il demeure impassible et grave et radieux, superbement gardé par les vainqueurs des dieux. Il est le ciel en qui l'âme des choses mortes revit, sur la montagne offerte aux foules fortes, dans l'air glacé planant de toute sa hauteur. Il est l'avertisseur et le consolateur. Il est l'ami fidèle et sûr des épopées. Un soir de lutte on a pris les clairs épées des plus vaillants, et l'on a taillé ce lambeau dans le céleste azur éblouissant et beau. Les monts, ces vieux amants des solitudes veuves, d'un peu de neige blanche ont fait les plus grands fleuves et les plus grandes mers. Et Dieu, plein de bonté, d'un peu d'azur a fait toute l'immensité. Or, étant fait de neige et d'azur, et superbe, et dans le vent flottant comme une gerbe d'herbe, et même dans l'horreur des batailles ayant un air voluptueux, ce monstre est effrayant. La grâce étant la plus formidable des reines. Et pour nous, radieux amants des mers sereines et des immensités profondes, il est tout. Quand nous le contemplons sur la cime, debout, développant sur nous sa peau tempétueuse, illuminée, flottant comme l'eau fluctueuse, et clair comme l'azur du ciel surnaturel, jaune comme la mer et blanc comme le ciel. Quand nous y voyons apparaître, visible, pour nous seuls, radieux, orgueilleux, doux, paisible, magnifique, d'en bas, du fond houleux des bois profonds, de nos villes, de nos murs où nous étouffons, de nos fanges, de nos poussières, de nos grèves, les rêves, oh, les indéfinissables rêves.